Assalamu alaikum agayın tuğan. Atattağıday bilgenibizdi aytalı. Mına tarih jönünde aytıp atsak, oşol post жазып atışat. Ormonxan jönünde aytıp berseňiz deytem. Ormonxan geçe jakyndaky tarih, soňky tarihtardan da bizdin. Hem oseki söz gömgön Kırgız eli hazır dele mına görgön okuyalardı. Men taňgalamda kede burmalap aytışat arganday. Hazır ele uşo hazır görsöň bir cumadan keyin je bir aydan keyin oşonu argim arganday aytat da, argim kabul alуусу bolot eken, göz karaştary bolot eken. Anan biz janagı Kenen Sarıны, Ablayxanды aytıp atsak, biröler aytıp atat, sen Kazak okşoysun, Kazakka tartıp atasın. Kayra mınday dep eме mınday. Al Kazakpı, Kırgızpı, Oruspu bayağı bilgen tarihte ortağa gelip anan burmalabay oşolordu kalıştık menen aytkanга hareket kılabız da. Lev Tolstoy'dun bir jakşı жазганын okudum ele. Kim az bilse oşol az bilgeni özüne köp görünöt degen oydu aytkanda. Ana kede biröler abdan bir mınday bir özlörünün kim ekenin bilgisi alıp bizdi mınday dep arganday şıldıň söz menen aytkandары bolot eken, em alarga biz teňelbeybiz. A birok bilseň men Ernst Tursunov degen ustatym abdan emes sözmer bir akırkı Çeçenlerden magikanı bolçu da bu kişi köptü okugan, adabiyatты bayağı alamda alakanına salganday. Ana süйлöşüp oturganda biröler gelip mınday kıpçılıp jıra tartıp süйлöşüp kalsa gayran kişi mınday karap kalıp anda batır sen aytçı deçi. Ana balen aytağı tigi kişi eki söz aytkandan keyin tamtamdap barıp toktoyt. Anda ruhsat berseňiz biz aytalı deçi da. Oşosu yaktı. Janagı ortadan çıkkandarga aytarım. Bilseňer ayta bergile kim toktotup atat. Mına ekran turat. Aytkıla siler dagı. Biz elem Kuday emesmiz da, paygambar emesmiz. Bilgenibizdi aytabız. Ana jaman sözüňerdi koyup, anday bilseň aytabay aylanayın. Ana biz oşo baldar, jaştar bilsin, bilbegenler bilsin dep aytıp atabız bilgenibizdi. Bul hem bugünkü temabız. Oşol Ormonxandy aytyp berseňiz deyt. Ormonxanga baylanышкан ormon okuyası dep aytkım gelet da. Emi Ormonxan jönünde el jurt bilet. Jakşı ele bilet bul. Kiyinki mına Osmanalı Sıdık ulu bizdin algaçkı tarıkçı, sancıraçılarımız kagazga düşürgön. Mına o berki Belek Soltanoyev Ormonxan jönünde köp жазды. Köp жазган ubagында. Anan argaysı sancıraçılardan da men mına Alatoonu Kıdırgam kesinde jurnalist bolup kabarçı bolgamın. Tüştükte dağı, tündükte de arkasından yanında, talasta bardık yerlerde Ormonxan jönünde bilgen kişiler, kuymagılak kişilerden köp uktum. Anan жазma kiteplerden, basma sözden, argaysı jerden kaltırbayla okup geldim. Emi bul Ormonxanga men giyin kızıktım da. İlgeri Narın Pravdası degen oblastlık gazetada iştep жүрөбүz. Ana jaş kes anda sancıra tigi bu önör menen ança işimiz jok da. Sovetler Soyuzu'nun ideologiyası. Anan oşo çok iştegen bir jetekçi kısmatlarda жүрüp bizge gelip iştegen bir agay var ele, bayke var ele. Anan ele bayağı biz agişini köp tыңдачубыз, özü dünyölük adabiyatda okugan, Moskvada okup gelgen kişiler. Anan Ormonxan biz sancıralarda okup kalsak anan Ormonxan jönünde aytkanda ele ormon degen zökür bolgon, orman degen kankor bolgon dep ele kolun şiltep kalçı. Anan oşol kişinin bir çeti tasirinden men mına egemendik alganda argim özünün oyuna kelgen jaza başladı. Aylanayın tarıkçılar payda oldu. Raykomu da tarıkçı, başkarması da tarıkçı, bilgeni bilbegeni. Anan men dagı ormon jönünde жазsалы ormon jönünde jasayın da onan kamdan bir ormon jönünde жазıp kaldım. Birok ormondun janagı menin agayım janagı çok işteşken kesipteşimdin tasiri var da mende. Ormonun zökürlügün, kankordugu jönünde basım jasap jasayın dep kamdan жүрөm da. Argaysı orman jamandagan sancıraçılardan ilip alıp. Oşontup jursem men tüşüme ormon girgen Ormonxan. Em bul tüşkü argaysı okuyalar giret ko. Emi bul men kiyin düşündüm oşo dayardanıp jursem anan ormon giret da tüşüme. Jana manasçılar manas devlolop jursem manas giret tüşüne. Anan bul ormon dep körsetiştim mınday tüşümde şunday sol jakta bir kırangda turgan eken zor kişi uşul gün batıştı karab, anan ormon uşu deşti. Anan kiyin oygonup bayağı ırım jırımda tüştü jorgan kişilerin çöyrösünde çomoygom, anan oşo menen janagı ormon jönünde жазууну toktotup izildeye başladım da. Oşondan köp okudum ben ormon jönünde.
Mına Kazaktarda dagы sanjırachılarında Ormon бар. Ormon xanды tarixçi sanjırachı attap öte albayt. Al Gevriler şakavalap bilbegen kişiler öde tömen aytat. Ormon xan bolsa eman ordosu olbayt bele. Je olbasa bir çıkargan mınday bir pulu olbayt bele mamleket katar deydi. Ay al göçmen doğurdun xanı bolgon. Mına 1000 yıldıktarda, mına arkalık Kırgızlarda, arkalık Anjan Kırgızı, arkalık Kırgız dep bölüngen da Kırgızlar. Tündük düştük degen түшүнүк жок болгон ilgari. Mına arkalık Kırgızlardın ak kiyisке salınıp götürülgen xanı bolgon 19. yılımda. Bul Ormondun özünün demilgesi menen albatta. Anan Ormon tarixini aytalçı, bul kimdin tukumu, kim kaydan çıkkan degenge Sarbagыш urusundan özü. Anan mına ar jagını aytpayla Temir Bolot'tan baştayla, adimki Bolot sansınçı sınap taleke zayıpta alıp bergen Bolot'tan Esengul Çoң Batır törölgön. Janağı atakты Ablay Xandын doğrundağı Esengul Çoң Batır. Andan Esengul'dan 6 uul bolgon eken, oşonun genjesi Niyazbek degen bolgon. Anan Niyazbekten 8 uul, 8 bekten. Niyazbekti 8 bek, Telegeyi 8 bek dep aytılgan. Anan oşon, mına oşon 8 bek, Berdigojo, Berdibek, Ormon, Şaten, Kojobek, Ajız, Suban, Rıskulbek degen bir tuğanlar. Ormon ortonçusu. Ormon anan oşol bunun taqdiri dagы kızık bolgon eken. Oşol Çingis Xanday jaş kesinde kıyınçılıktardı görgön. Sebebi jana urulardın kagılışında kolga düşüp orada jatkan. Orada jatkan, ordun kıyınçılığın hem zindanda jatkan degen sözde. Oşondan kiyin Ormon bolup eresege jetkenden jana xandıkka biriktүү jönündө akılдуу kişi dem, erik batır da kişi bolgon. Ormon emi at kötörgüs kişi dep aytılат, alp kişi bolgon eken, özü çoң kişi. Жөөчал деген bunun kaymana atı bolgon. Жөөчал деген oşo at kötörө албай, көбүнчө жөө баскан kişi eken özü. Anan Жөөчал деген кличкасы болған, азыркы тил менен айтканда. Анан эми Ormon кийин анан ак кийиске салынып 40-канчанчы жылы, 1840-канчанчы жылы. Ошо 40-чы жылдары хан көтөрүлгөн. Мынабы аркалык кыргыздардын таластан тартып, тиги ат башын арынга чейинки уруулар жыйналып келип анан хан көтөрүлгөн. Байсорун деген жерде. Байсорун кайда десе, мына Чолпон Атанын аймагында, Чолпон Ата шаарынын аймагында, көлдүн кылаасы. Анан эми мен кийин издеп бардым атайын. Ormon Korgon деген бар. Ormondун резиденциясынан мындай айткандан кийин. Эми орду түйүлө калган, ошол Ormon Korgon деген жанагы Семенов капчыгай деп, Ушелья Семенов, анан Григоровка деген орустар коюп алгандан кийин Кичи Аксуу, Чоң Аксуу деген бар, Чолпон Атадан ары барганда. Ошол Чоң Аксуунун өрдөшүндө жанагы атактуу көчмөндөр оюндары өтпөдү. Табияттын театры, Кырчын деген жайлоо бар. Ошо Карагай арчалы укмуш жер го, ажайып жер. Ошого Кырчынга чыга бергенде, Кырчын жайыгына чыга бергенде, оң кол жакта Ormon Korgon деген конуш турат. Мына Ormon Korgon ошол жерде жашаган экен. Өзү чоң кеминде төрөлсө дагы ошол жерде кийин жашаган. Анан эми бул кишинин окуяларын айтып отурса, Ormon окуя деген эми эң урунттуу окуялар жана орго жатып анан кийин чыкканы, андан кийин хан көтөрүлгөнү, анан эми кайсы бир деңгээлде хандыкты жүргүзгөн. Эми хандыгынын үзүрү эки окуяда мунун натыйжалуу хандыгын айталчы. Эми башчы болбосо ошол окуяларда жеңишке жетет беле кыргыздар, ким билсин. Мына Кенесарынын чапкынын токтоткон киши бул. Талкалаган киши Кенесарынын баскынчылыгын. Экинчи эрдиги мынабы Кокондун жазалоочу аскери келатканда Карабалтадан ары Ашмаран деген жерди тосуп туруп ошол аскерди талкалаган. Ormon жана айлакердиги менен, Ormon Опуза деген өзүнүн тактикасы менен. Мына ушул эрдиктеринен кийин ал жанагы Россия Казакстанга берилип келатканда ошол Россиянын жанагындай көкүтүүсү экинчиден уруу ичиндеги жанагы эме бийликке жанагыдай дөгүрсүйтем. Кийин деле мына биздин президенттерди көрбөдүк, президенттерди. Жанагы Алмаз Атамбаев айткандай ажыдар драконго айланып кетти. Өздөрү Атамбаев деле драконго айланып, жанагыдай дөгүрсүү бийликке креслого жеткен деле бир оору бар да. Ал кыргыздар эмес, көп элде ошондой. Аны көтөргөн киши көтөрөт. Баягы Сталин көтөргөн майрык ботинка менен деп айтат го, шинель кийип өттү кайран киши, кителчен деп. Анан Ататүрктү кеп кылат мына көтөргөндөрдөн, ошол даражаны көтөргөн кишилерди.
Roosevelt'ti gep kılat mana dünyada. Charles de Gaulle. Şunday el üçün iştegen çınıgı prezidentler bolgan, el başçılar bolgan da. Anan emi jana Mao Zedong de köpkön elin kırgan. Stalin de ошондой kıldı. Birok Stalin jalan janagı tamaşalap bizdin aksakaldarda aytçıda Mayrık Batinka kitel menen жүрүп өттү кайран киши депчи. Анан мынабы азыркы Путинди айтсаң деле ушу карачы, Путин ошо келгендеги Путиндегидей чакчыйып жанагы bir kesim et baylabay мындай айтканда ашыкча. Жүргөнүн карабайсың ошол. Спортсмен, аскери адамындай жүрөт. Мына империянын башчылары да. Анан эми бизде болсо жетип алып эле мына президенттерибиз качып кетти, анан көздөрүн май басып Нуракени кеп кылып атабыз мына Нурсултан Назарбаев. Ушундай болуп атпайбы? Эми Ормон хан да ошондой жосундар болуп, анан өзүнүн туугандары колдуу болуп, мерт болду, сөздү кыскартып айтканда. Ал өзүнчө сөз элге дайын. Эми мен Ормон хан жөнүндө бир эки окуяны айткым келет да. Бирөө тамашалуу окуя, бирөө болгон окуя экен. Мен окугам, көп окудум. Мына соңку Сардарбек Рыскулов деген Кочкор районунда бир абабыз өттү, жазуучу. Ошол жерде башкарма болгон киши, колхоздун башкарган киши, партиялык кызматтарда өттү. Бул киши кийин эле 90 канчанчы жылы мынабы 1920-жылдар өлгөн экен, согушка катышкан киши болгон, билимдүү киши болгон. Ошол абабыз провинцияда жүрүп, чоң эмгек калтырды бизге. Мына калемгер катары айтсам, Сардарбек абабыз бизге абдан мыкты, айрыкча муну санжыраларды, санжыра, уламыш жөнүндө, мынабы кыргыздын этнографиясы жөнүндө мыкты эмгектерди калтырды. Кашкат Карагер Жорго деген эң сонун повестин биз тамшанып эмгичекте окуйбуз да. Жанагы мүнүшкөрдүк, саяпкердик жөнүндө. Койчу бул киши мен кийин көчмөндөр оюндарын жазганда эң мына таянган, эч жакшы жазылбаптыр да көчмөндөр оюндары. Мына ушу киши калтырып кеткен. Бизге мурастарга көп таяндым мен. Анан ушу кишинин Шамен деген китеби чыккан. Мына көрсөтүп коеюн. 98-жылы. Ушул китебинде Ормон хан жөнүндө да мыкты жазган бул киши. Себеби Турганбай деген молдо болгон экен, 100гө чыккан. Ошо кишиден бул киши кеңешчиси ошо киши болгон. Көзү асис молдо экен, абдан санжыраларды билген. Ошо 100 жыл, 50-жылдар эле 100 жылга чыкса, андан аркы доорлорду көргөн киши. Анан мен жазганда дейт, Сардарбек аба айтып атат да, мына жазып атат өз баш сөзүндө. Жазып бүткөндө бары ошо кишиге окуп берчүмүн. Анан а киши мунун дурус, мунун калп, мунун чын деп айтып берчү дейт. Көрдүңбү? Ошо көзү азиз киши. Көр киши көзү. Анан абдан акылдуу, тунук киши болгон экен. Азыр биз кеңешпей этпей эле урдуруп чыгарып атпайбыз. Мына анан ошондой ортолукка келгенде Ормон жөнүндө бир эки хикаяны айткым келет. Бул Шабдан болуп турганда, эми Шабдан Баатыр кадимки Россиянын биздин аркалык кыргыздардагы ыйгарым өкүлчүлүгү болгон, азыркы тил менен айтканда. Россия бийлигинин биздин кыргыз арка кыргызын башкарган бийлик өкүлү болгон да. Ошо Шабдан болуп турган кезде, мына 20-кылымдын баш ченинде болуу керек. Ошол ат башын арынга бир эл көрмөккө кетип баратып, мына Кочкордо Чолпонкул болуш деген үйүнө токтойт экен. Анан ошол токтогондо анан болуш кайта кайрылат экен. Шабдан абдан дипломат, мына азыркы тил менен айтканда, абдан кайрымдуу, гуманист адам болгон Шабдан. Анан динчил адам болгон, 5 маалнамасы окуган. Анан Шабдан ошол кайрылып, анан баягы тай сойлат, тиги болот, конок айтып жатып атат да, ошол үйдө конок болуп атат. Анан үйдүн ээсине кайрылыптыр, болуш бу Ормон хандын жигити болуп жүргөн Саза деген ушу Кочкордон эмеспи, ошо сасак сакал барбы деп сураптыр. Анан Саза жан жигити болгон экен Ормондун. Ормон өлгүчөктө жанында жүргөн киши да. Анан бара алабыз 90 таяп калды. Мына арка айылда турат. Жарыктык азыр деле жайда каткан, минип кете турган алдуу күчтүү дегенде анан Шабдан айттыр, ушу алдыра аласызбы мырза деп. Алдырбаганда сиз айткандай алдырабыз деп, анан эт пышкышак деле алып келди дейт Сазаны жигиттер. Анан кошту ат менен алып келген экен. Саза үйгө кирип илгенде Шабдан өз тозуп. Анан абада учурашып, анан төргөт көрүп, анан чай-пай ичип отурганда анан сөз арасында анан Шабдан, "Аба, эми сизди кечирип коебуз, эми биз алдырып сөзүңүздү угал дедик, сизге барып салам айтсак болот эле. Эми алдырганга десе, эчтеке эмес Шабдан Баатыр, эми сиз эл бийлеген" деп анан Сазада көптү көргөн киши да. Анан эми ал мен келе берем сизге деп тамашалаптыр. Анан мен сизди алдырган себебим аба, бир маселени тактап коеюн деп
Siz tarıhtın güvösüsüz oşo kişilerden. Anan oşonu bileyin dedim, oşonu aytıp beresip deptir. Ama tuğra aytıp beresip degen eken. Şu yaşımda tuğra aytmaganda kaçan aytmak elem. Şabdan Batır sura deptir. Anan surasa men bana o Talas tarafka varganda, mına uşul Balkaştın Jakabelinde Kazakka varganda, Ketmen Tögö Çüygö varganda Jantay kıyın bolgon deydi. Jantay kıyın bolgon, Jantay ham bolgon deydi. Bul Isıkköl, Narın, tetige Karkıra tarafka vargan Kazakına varsam, Alban Kazakına varsam, Ormon kıyın bolgon dep aljaga aytat. Bul ököm aga tuğan. Menin atam dep tartpay, siz oşonu görgön kişi ökönün kimi kıyın bolgon emi, kimin artıkçılık bolgon dep şabdan gülüp suragan eken. Anan tigişi mulutun janıp turganan, Batır kıyın sura verdim, biroq men da tuş aytayın em. Bir ele okuyan aytayın, sen özün tarazalap al degen eken. Mına ormon bolgonu, ham bolgonu andan burun dele konuşka göçkönde, jaylooga, kıştooga göçkönde hiç kimden surabay. Barıp ele basa konçu deydi, kalagan жерine. Anı koyay degen kişi bolgon jok deydi. Bir жылдары töölü jakşı görçü deydi, töö janıbardy jakşı görçükön, töölörü köp bolgon eken. Mına o çoң geminge özü törölgön jeri. Çoң geminge töölörü tölдөtem dep erte jasta kalmak aşını aşıp barıp aylı menen çoң geminge kondu deydi. Anan Jantaydın aylı, Jantay kiçi bolgon eken ormondan. Anan gelip anan bayke deyibi, aga deyibi gelip, hanım deyibi aytar, örülük jazaşıp, anan bayagı orman töölörün tölдөtüp, oşol töölörдү jakşı görçüken, anan bir günü orman lokuyup basıp, atın oşol otqa koydurup koyup, saza jigit ökö, anan töölörдү aralap жүрgөн eken bayagı, çoң gemindin arkı törlöründe adırda. Anan bir kestele meni çakırıp kaldı deydi. Ay sasa bergel dedi deydi. Anan geldim deydi. Sen tetige Jantaydın aylına varıp Jantaydı alıp gel dedi deydi. Onun ormanın sözü eki olağı deydi. Men at minip ele jönösem ele tokto bergelçi dedi deydi. Sen kanday alıp gelişti bilesin mi deptir. Alıp gelem dedi siz. Ya sen bargan vakta Jantay jö tursa jö aydap gel. Jılangbaş tursa jılangbaş aydap gel. Atçan tursa atçan aydap gel deptir. Oşondan ele bayagı tamaşamenin aytkanda taraktat öyle jönöйт eken kişi. Barsa al үйүндө жок экен, тетиге ылдый кайылда жоро ичип ошол айылда деп айткан экен. Барса жигиттер эшикте шарактап үй ичинде боз ичип аткан экен дейт. Анан Jantay бери чык деп эле кыйкырдым дейт. Сазанын сөзү да. Анан Jantay ай бул Саза Батырдын үйүнү го деп ковур чыгып эле анан Jantay чыкты дейт. Ошо Jantay тебетей эрте жаз экен, ошол жаз маал экен. Тебетеyi жок, топучан Mağası çan anan bayağı buloğlanıp kemselçen jеңил kiyim menen çıkkan eken. Anan ele, oy Batır gel salamu aleyküm degen go uçuraşkan men alık albayla bas. Orman çakırıp atat dedi. Dedim deydi. Anan ele, oy men giyineyin degen. Jok giyinbeysin. Ormandın buyruk, orman kandın buyruk oşon. Sen kanday tursa oşonda aydap gel degen. Bas degen dele. Eki jiran karap turup ele anan ele kolun arkaga alıp bastı deydi menin aldıma. Men atçan Jantay jö. Oşondan anan jakın ele jer eken, tigi adırga ödö jerge ormanın aldına geldik de, gelgende orman töөнün arasında, ormankan töөнün arasında basıp жүрüptür deydi. Anan ele aldına çıkıp salam ayt deydi mınday basıp. Salam aytkanda orman ali karap da koygon jok deydi. Ali kalmak dursun. Anan iki jolu salam ayt. Anan emi apırtması 3-cü jolu aytkan eken, oşonda orman kılçayıp durup, hey, ket dedi deydi. Başka söz yok. Ket dedi deydi. Anan Jantay dele men dele taң kalıp kaldım deydi. Anan ket. Kırgızga bir ele kızıl tevetey jetet. Ket dedi deydi. Emi kızıl tevetey degen orman han belgisi kılıp kızıl tevetey giyip жүрgөн kişi olgan. Kırgızga bir ele kızıl tevetey jetet. Ket dedi deydi. Oşondan Jantay kolun arka alıp burulgan boyunca ıldy bayağı aylın göstey ketti deydi. Jö basıp. Anan bir top ketip atat deydi. Ulan men kılçayıp karasam, tetige ıldıylap ketip, anan karağını uzap baratkanda orman tiktep durdu deydi. Anan çök mandaş urunup bayağı sekige oturup, anan saza gördün mü dedi deydi. Anan men imnin aytat dep mınday jakındap tыңшарсам gördün mü tetigini?
Menin arbak kutumdu tebelep ket baratat tetigin kutu arbagı. Şunun baldары kıyın çıka turgan boldu, sabırın qaraçı dedi deydi. Menin baldarımdan kıyın çıka turgan boldu. Mına batır dedi deydi basasa Şabdanға. Mına batır. Kimisi kıyın eken? Devesine sırasa Şabdan oturganlar güldü de dözde saza aksakalda gülü onan. Gördün mü batır? Şunday olgan. Men bir ele okuyasını ayttım. Emi mına ormondun aytkanı gelip sen kıyın bolbodun bu dedi deydi. Jantaydan tuğulgan sen kıyın bolup orman bir ele cemaatты biylese, bir ele urulardı başın biriktirem dese sen büt mülde Kırgızga çoğ bolup oturasın. Rusya tetigi orustar seni ardakta oturat. Batır şunday dedi deydi. Bu bir okuyası. İkinci bir tamaşalı okuyanı koşa geteyim ben okuganımdı. Mına o özgön taraftan, tüştük taraftan bir iki bir tuğandın biri yer öldürüp almanın iki bir tuğan ereze batırlar. Hem batırcı gitlerdi anan kundan kaçıp, öçten kaçıp anan belki Toğustara kaçıp gelgen eken Gögart'ta. Anan bir baydın üyünde, baydın kolunda jürüp kalışatken jigit bolup, kaçıp iz yaşırıp gelip. Anan bay bir bitegarın sarang jölsüz baygo. Bayağı eki batır içi çıkmaydı da manday kursakları öp çap. Anan tigi baydağlarda barkta baytançanan ökö koyda anan ugup, ormondun dankını ugup. Biz ormonga varalım. Emne olsa da ormon koldu olalı. Oşağa varaldı onan atların suutup tımısın tamagaşında endap joldu suramcılar oşontu atsa oşol baydın tokalı var eken jaş. Sulu tatnakay olgan. Anan aldı largas жүргөнгө anan tigi eki batırdın, eki jigittin şıvırыныğı anan kupya sırların bilip alıp anan akelev alarga anan jalın meni dala ketpeysiңер be. Men de tajadım uşul. Mına Sarangbaydan. Kor bolup jürem akelerde ыйлаптыр. Anan emanda bolsa bolor dep anan biz jön barbay, kuru barbay şu gelindi öңdü tüstüne meni ormongo tartуу kılıp ala baral dep ökö süйлөшүп anan agada bir at dayarda ala geçişken eken. Anan ormongo barışat. Sözdü kıskартып aytkanda бүкүл aytkan ormongo jigit bolup, jagıp, жылкы кайтарып айлы jigit bolup жүрүшөt. Ana bayagı gelin ormondun ulu baybiçesine kısmatçı olup kalat. Abdan işker, abdan kazan ayakka usta gelin eken özü. Anan öңdü tüstü. Anan orman aşık bolgon eken. Bunu aksakallardan ukkanda. Orman oşol özünün kısmatker gelinge aşık bolat da ormanda pendeta. Anan 3-4 ayalı olsa gerek ormondun. Anan giyin bayağı kempirinden baybiçesinden жазганып tigi gelinge mınday söz aytalbaydı. Anan al baybiçesin oşol attap tondap bir gelip törkülötçeken. Oşo gelinge jakındaşayın demeden tigi yeğen süйлöşeyin de oşonu törkülötüp baybiçesin jiberetken. Törkülöp jumalap aylap ketçeken ilgeri. Koştap töpö tigi tartusu menen belegi menen jönötken go. Anan baybiçesi gelgi çekti gelin menen süйлöşse gerek. Ana mına olsa gerek. Anan baybiçesi gelgende tımpıyı orman aytalbayt alam dep aytalbayt. Ekinçiden kanatı var. Tigi gelin kısmatçı. Gün siyaktı jüret da. Anan uşagayın tiginde mınday sözdön жазган жүрse, gündördün bir günde erte oşo jaz mal eken, жылда oşonday salt eken özü. Emi orman bolottan bolup atpay. Tigi gele tüybir de. Jantay olsa tınay sarbagışı. Ökön tüybir sarbagışı. Tuğan. Anan jantay küçükken жылда жазda gelip oşo tölbaşı oğuz deyin istep ormondu konoko jantay özü çakırıp ketçeken. Oşo göldön tigi çoğ geminge. Anan bir gün erte eltrolekte jantay jigitler menen geliptir. Anan gelip öyle attan şöyle ormongo salam aytıp girgende ormon töşöktön turalek eken deyt. Baybiçesi ökö töşöktön turalek. Tigi janagı gelin, gün gelin, kısmatçı gelin ot jagıp atkan eken deyt. Anan bana gireverişte eri tokum bolattam, Kırgız'ın oturguç oşol. Anan salam aytıp ulagaga gelip oturup, anan tigi baybiçe mına men hazır turam dep al giyinip, anan orman alig alıp, töşögünden baş kötörüp anan alig alganda anan jantay bekerinden 4-5 ayaklı vakmörde albagan kişi da, jantay algan kişi da. Anan va gelindin gelbetin evi tiyintip atın bilevi, atağın bilevi, ulam karay veriptir da gelinde. Oşan kempir bağı sak kempir bilip jürgön eken,
Ay, bala deptir, bala dep tergetçi de ilgeri. Uğul bala. Gözün ele tuşuyor da tuşunu alıp geççi deptir. Kutul albay yürgen eken baybiçe. O jantay aran ele turgan eken, şap oşondan alıp ketken eken baybiçe. Orman o lokuygan boyunca ne derin bilmey oturup kalıptır. Şu aksakallar tamaşa aytıp berdiler maga. Bolgon okuya dep aytıp berişken bolgon bu. Anan al parvele ana nikah kıyıp algan deydi jantay. Orman oşo menen kalıp kalıptır. Mına orman jantaydın mamilesi şunday olgan. Anan eme Ormanxan jönündө men soңку sözümdü bitirip bir mına Ernis Tursunov bizdin ustatыбыз. Kesinde Boronbay, Balbay degen romandарды жазды. Buyurtma menen, zakaz menen. Ama ошол марекелерин өткөргөндө. Ошол romandарды авам Эрнис ава үйүнө барганда берет, мен окуйм. Эми Эрнис ава тили уста да, ширин абдан. Мыкты лексикону мыкты болчу, жазсат менен жанында жүргөндөй жасат да. Анан мен айттым бир күн окуп, ай бул ава Эрнис ава сиз Кудайды карасаңыз бул ормондо эле жамандай мындай терс образ кылып жаза бериптирсиз десе, мени карап туруп айтып атпайбы, ай. Бир жакшы демөөрчү спонсор таппайсыңбы, демөөрчү. Мен ормонду жазайын. Кандай жазат экенин көрсөтөм сага деди да. Эми кийин жаза албай кетти кайран киши. Ошонун өзүндө эле чоң сыр жатат ошол. Мен жазам деген. Эми киши тиричиликтин айынан жазуучу журту талаада калганда ошол ар ким ошондой заказ менен китептерди жазды. Биз деле жазып аракет кылдык. Бирок тарыхты бурмалабай жазуу керек да. Эмне болсо дагы. Тарыхты эч ким так билбейт. Так айта албайт. Так да жазылбайт. Чоң Радулов теги Берништамын, кийинки мынабы Кычанов Евгений, жанагы Чыңгызхан жазган, Калашниковтар деле ошо ссылка кылып айтышкан. Тарыхты тактап жазуу кыйын. Ошо ссылка менен ар ким өзүнүн билгениндей. Бирок чыныгы кыйын. Тарыхчылар ошол жанагыдай шилтеме менен жазат да. А бизде тарыхчылар бар эми. Өзү тарыхчы эмес, бирок тарыхый китептер жазган киши жанында жүргөндөй бүтүм чыгарып жазат. Biz бүтүм чыгара албайбыз тарыхка. Ошол билгенибизче шилтеме кылып жазабыз. Мен ошондой жазган кишимин өзү. Ошон үчүн каталык болсо, алкапа болбой, анан толуктай болсо толуктап ошол пикириңерди билдирип турсаңар болот.